Creí que sobrevivir era suficiente. No entendí que algunos lugares no te matan, te siguen. Entré a un bosque pensando que las leyendas solo sirven para asustar a los niños, que el llanto era solo tristeza, que la oscuridad era falta de luz y que huir bastaba para quedar a salvo. Me equivoqué. Hay entidades que no persiguen cuerpos, persiguen culpas, y yo lo aprendí demasiado tarde, cuando decidí cruzar ese bosque antes del anochecer, convencido de que los cuentos eran solo eso, cuentos. Mi abuelo hablaba de ella con una seriedad incómoda, como si nombrarla fuera a abrir una puerta. La Llorona, la mujer que busca a sus hijos, la que no descansa, la que confunde la lástima con una trampa. Yo escuchaba, pero no creía. Nunca creí en leyendas. Creía en atajos. El sendero se cerró detrás de mí como si el bosque hubiera decidido olvidarme. Los árboles crecían torcidos con raíces expuestas como dedos huesudos, y el aire era frío húmedo con olor a agua estancada y a algo más viejo, algo que no se va. El primer animal muerto apareció junto al arroyo. Un venado pequeño, rígido con los ojos abiertos de par en par. No había huellas, ni marcas de dientes, ni sangre fresca, solo manchas oscuras pegadas a las piedras, como si el agua se hubiera negado a llevárselas. Seguí caminando y encontré más. Un coyote, luego un tecolote enredado entre ramas, con las alas abiertas, como si hubiera intentado volar y el cielo le hubiera dicho que no. Todos iguales, quietos, con el mismo gesto congelado de terror. Ahí sentí el primer escalofrío real, no miedo, sino advertencia. Cuando el sol empezó a caer, el bosque cambió de color. Los verdes se apagaron, las sombras se alargaron y los sonidos parecían venir siempre de atrás, aunque mirara al frente. Mi respiración sonaba demasiado fuerte, como si algo me escuchara desde muy cerca, y entonces lo oí. Un llanto lejano, arrastrado, triste. No era un grito, era peor. El sonido de alguien que ya había llorado demasiado y aún así seguía. Un llanto que no pide ayuda, que pide compañía. Me detuve. Pensé en una mujer perdida, en un accidente, en cualquier cosa antes de aceptar la verdad que mi cuerpo ya sabía, pero el llanto se acercó sin moverse. No se oía más fuerte, se oía más claro. Empecé a caminar rápido, luego a correr, mientras el bosque parecía cerrarse, los troncos más juntos, las ramas más bajas, el suelo manchado, oscuro y pegajoso. Resbalé. Me manché las manos con algo que olía metálico y las limpié en el pantalón sin mirar. A lo lejos vi una cabaña, vieja, abandonada pero en pie, y corrí hacia ella como si fuera un refugio prometido. Entré de golpe y cerré la puerta, jadeando, con el corazón desbocado, repitiéndome que estaba a salvo, que ahí no podía entrar. El llanto quedó afuera y se alejó. Reí nervioso y me senté en el suelo, pero la cabaña olía a polvo, a madera vieja y a muerte. Cuando mis ojos se acostumbraron a la oscuridad, vi huesos pequeños, demasiados, y marcas profundas en las paredes, como uñas clavándose una y otra vez. No quise pensar en cuántos habían pasado por ahí creyendo lo mismo que yo, porque entonces escuché pasos. No venían del bosque, venían debajo del piso. El llanto volvió, pero ya no estaba afuera. Estaba en todas partes, en las paredes, en el techo, en mi cabeza, diciendo nombres que no reconocía hasta que dijo el mío, Gael. Mi sangre se congeló, porque nunca dije mi nombre. El techo crujió. Algo se arrastró lentamente y gotas espesas, oscuras y calientes cayeron al suelo, moviéndose solas, reuniéndose como si buscaran algo que reconocer. La vi bajar. No flotaba como en los cuentos, se deslizaba como si el suelo la rechazara. Su vestido no era blanco, era del color de la sangre vieja, y su rostro estaba marcado por surcos profundos, como ríos secos. No lloraba lágrimas, lloraba algo más denso, algo que manchaba. Y cuando preguntó si había visto a sus hijos, el bosque respondió por ella. Los animales muertos se movieron, los huesos crujieron, las sombras se levantaron y el suelo vibró como si la tierra respirara. Entendí entonces que el bosque no era su hogar, era su cementerio. Corrí, salí de la cabaña sin mirar atrás y, por un momento, el llanto no me siguió. El bosque pareció abrirse,
El aire se volvió más ligero y vi luces a lo lejos. Un camino. Civilización. Pensé que lo había logrado, que ya había pasado, sin saber que eso es lo último que piensa cualquiera. El llanto regresó, pero ya no venía de afuera, venía de mí. Mis pasos dejaron marcas oscuras, mis manos seguían manchadas y los animales, ahora vivos, me observaban inmóviles como jueces. Entonces entendí la verdad. Ella no persigue cuerpos, persigue culpas. Y sigo caminando, porque el bosque no termina. El llanto no se calla, y cada noche escucho pasos detrás de mí.